Nung sumaita subaidi tamokhe kaitoni thani sumaitangma haino khlaidi hunoi agini borok sajak mani o kokno norok khnaka. Phiaba ang norokno o kok sao norok kok rophuro sumaita tangdi sukna hani mungui ta tangdi abo kaitoni achuk thai hana romoi boya abo bini yakung boksa jaknai Jerusalem ni mungui boya abo bukra kotor ni taon nini khorokno romoi sumaita tangdi tamni hingkhe bukhnai tengsa no phano nung kupur bo khlaimania kosom bo khlaimania ikhe i hindi ihi khe ihi hindi abon silaibara ongkhe abo soitani oroni ongkhormasi kaitoni kwthang kok thai khnamani bisingtwi जों जतनि saka kaitor kwtal khe hamar khlaithung amen।